Biyag ti tao. Masikug akon, Benny. Anya? Kasano akon. Masikugak matan. Saan ka mo't abaybayan ka? Takdaran ta ti panagsikog mo, Gracia. Diyak kumapay kaya tagsikug. Ngam nakarga anak matan. Saan na bali? Tadi ka baybayan. Da kayo iti agbalin nga anak ta. Agawid ta nga ro din iti lugar mi. Kuyogan nak nga agpudno kadang iti dadakkel ko. Sige, Gracia. Ay na, nagubing kamutin anak sikog, anak ko. Kunam amapan ka agtrabaho iti syudad, tapno agornong ka iti pagadal mo iti kolehiyaw. Ngam nagpasikog kamutin. Pakawanan dak ko matatang. Ikarik tata, saan ko abaybay ante anak yo? Ay, sige. Anya ngay, ket adda ditan. Awaten tayon ti amay. Kahit kasano nga raw, anyat plano baraw, ikasar mo ka din ti anak may? Tata, awan pa'y ornong ko. Anya, nakurapay kami lang amin, tata. Ken ulila kon iti amaken ina. Ni apong ko ti kadkaduak, ngam adda iti probinsya mi. Anya, ay, agpapada tayo nga rod anak kurapay Kahit anya ngay. Agurnong kayo pa'y nga rod ati pagkasariyaw. No adda pan nakabalin na tata. Wanan kapilitan na nakasta. No adda ko mamabalin may. Duuray da kami ti aggastos para iti pagkasariyaw. Ngam awanan kami mo't nga rod. Anya trabahom ay baraw. Janitor iti may sa kumpanya, tata. Kasta ay Ala maudin to nga roden ti kasar. Agurnong kayo pa'y. Agyaman ak tamawatan dak, tata. Di ka nagsubli iti syudad, Benny. Ha? Ngam, kasanon ti trabaho iti syudad? Baybay amon. Nagbasit tumatla ang ti sweldom. Kanayon amadili, saan ka di? Sa bagay mo't kitni Dito kan, diyak kaya't apanawan nak. Tulungam lang ang datatang kananang kong agtalon. Oh, sige. Taoray siya. Diyak mo't kaya't apanawan ka, Gracia. Kailiw ka lakit di. Masapol at tumulong ak iti trabaho dito italan. Takababain mo't kadag iti nakaikamangak. Benny Barok, gusto pa dayta. Agawid tan, tanay, pangaldawin. Hintapay mangan, Barok. Sige lang, tatang. Uri umuna kayon, tas sumarunuak. Anya, ngam aldawin, Barok. Mabisinan ka. Lipasik la to'y parparaspasak, tatang. Mabitla da ito yan. Sige nga raw, baka mo ka, Barok. Umunak nga rodain. Di ka baybayag, Way. Uwin, tatang. Lakay, madlaw ananakam ni Benny amanugang tanya. Wain bakait. Nadlaw kumut dayta. Sapay la kumaa. Ta saan lang nga ita. Saan mo't siguro, tamadlaw mo't anasingpet. Sa bagay, adamot idadnan. Nanakamon ni Ben. 30 na mo't tayo. Ay, adayo tiba at titawon na iti anak ta. Naimbaglangan tananakam tinakirelasyonan ti anak ta. Kasano no pada na nga ubing-ubing tinakirelasyonan na. Kasano lang atan ti biyagda. Ay, wan nga rod Gama, ape akas jay. Kaslanderan ni Gracia, jay manugang ta. Wan nga raw. Nabambanog nga agapoy ti talaw. Baon-baonan na pailang no sumangpet dito'y balay. Ay, wan nga rod Nadlaw ko day ta. Talaga nga daturturay dya anak ta. Lakay. Ay na, nagsakit ti sakak, Benny. Ilutam man.
Uwin bakit? Mabitlaan. Tagpalasak biyait, ha? Nagugasak ngamin. Tani, kapit-pitak tibado ka naggapoy di talon. Darasam nagsakit na yan ti sakak. Uwin, mabitlaan. Agpalasak labi. Anya ka matan? Nakabaybayag ka? Nagsakit na ti sakak. Uwin ka day. Umayan. Anday ta. Nakapalasak kon. Nan, tayluta kong tisakam. Apay akinugtaran nak ngay. Kasano kat nagbuntog ka nga gunggunay? Makapasuron ka mo't nga asawa. Nakagingginad ka. Pasensya kan, Grace. Sorry. Ala, iluta kong tisakam, ha? Sige, darasam kat ni. Nagsakit na yan. Nagrigat kat nga mina na yatag sikog. Nagado tinasakit iti bagbagi. Sikala ko mga mintag sikogan, Benny. Ay na, pasensya amla ko man ti anak mi, Benny. Nagubsang agsasao. Madlaw nga awan respeto na kan kang asawa na. Maawatak nanang. Pasit siguro ti panaginaw na dayjay. Di mo ruwaman. Ungtam mga minsag paminsan. Tapnusan na ka nga anderan launay, barok. Awan problema, nanang. Ay ayatek ni Gracia. Ngaurean niya pa'y tararamidin na kanya. Ay na, siyak pa'y kati mababain kan, barok. Ay na, awan anyaman na, nanang. Maawatak ti asawak. Gracia, bakit? Agring ka. Gracia. Mabisin ni baby. Pasuswampay, bakit? Amatan, makaturturo ka kuna yan. Pasuswambit ni baby. Tamabisin. Awan katasan. Awanan suswan na kanyak. Inibusnan. Nagrawat mat. Awanan ti padedekan kwa na. Anya? Ingkay timplanan iti gatas na. Uray tadamot ti gatas na dita. Sige nga ron. Mabitlaan, bakit? Darasam kat ni marangrangak. Makaturturo ka kuna yan. Agsubliak iti syudad tay nakagtrabaho, Benny. Anya? Agsubliak iti restaurant ang nagtrabaho akidi. Saanan bakit? Siya kung tagsapol iti pagtrabahwak. Siya kun, tanalalaing ka nga agaw-awir ngam siya. Anya? May mayat tagtrabaho ngam tagaw-awir. Ngam... Di naklapdan, Benny. Palubusan nak, tapno saan tangaga pa. Nulapdan nak, nasaysaya at lang agsinatan. Ha? Paypayswak timbagak na ipilit mo ti kayat mo. Isabaybay anak iti kayat kong aramidan. Naawatam? Umayak manantay? Nay, si kamagayam, bitaw, kanakan. Sumrag ka. Nagawid ka din ni Insan Gracia, antay. Sampay nga road. Nabayagan na sana nagaw-awid. Ay, kinapod no na. Kanayon ko ida, makita iti lalaki na ijay syudad. Ha? Lalakay? Wunantay. Kababay, tararamidin na dyan akyaw. Makilala lalaki. Adala nga rot asawa kin anak na. Kasi pala tararamidin na. Aniya? Iso bagbagan nyo ni Insan Gracia, antay. Takababay. Anya lang ti sawon ti asawa na kayo numamuan na tararamidin na. Ay, sige kanakan. Kin amuyon tay. Dakkel ti atap kong agdindin nadan iti dayay lalaki. Aniya? Sumurutak mo't nanang. Dakamin kan ni tatang yu ti agpasyudad, Benny. Agbatikan dito balay, tapno maliklikan ti riribok. Nanang. Amangan no di mo malapdan ti riknam, katanya pa'y ti maramid mo. No makitam tararamidan ti anak me. Aw-awiram laangan ni baby. Tamapan miyawid di anak me. Agawid tayon, Gracia. Agur-uray dagiti agamam, iji balay. Jaket agawid tatang. Gracia, apay ayakas na ka. Siya asawa ka ngam nakirelasyon ka pa'y laiti sa balay. Ni Benson ti ay ayatak. Amo ka di day ta, Benson nga dan asawa, ken anak mo. Amo na tatang. Awan inlimad ko kan kuana. Apay nga rod anak irelasyon pa'y lakin ka, no, amo na. Ay ayatan nakgayam. Ay, sana mapalay.
Maasi ka kumamit kadagiti agamam. No awanen patag ni Benikin ka. Ipagpagapum kumalatan iti anak mo. Siyak ti kaasyan nyo, tatang. Maasi kayo iti inawag ita. Anya, Ha? aginaw ka? Uwan, tatang. Ay na, anak ko, ay Anya day tuyan ngay nararamid mo. Uray, saan kami mo't ang nagkasar ni Benny? Wala, ngam kasanon ni Benay. Kasanon tiyan akyaw. Ay na, di ka la nagpampanunot matan, anak ko. Basta, ni Benson ti ayayatek. Kat iso ti kayat ko apakikanlay saan to. Kaya't ko makasarita ni Gracia. Tatang, nanang. Saanay, baraw. Tamang ano mailawan ka nga agaramid iti saan ang nasayaat. Ay na, wanmat ngamin barok. Kan maysa, saan akayat ni Gracia ti makisarita kan ka? Nanang, apay anaramid na tikastoy kanya. Anya tinagkunangak. Pasensya ka, barok. Talaga asaan mi amalo ko iti anak may. Hangam, agpakpaka si ahak barok Di mo ko maipanaw ti apo ko, me. Di kay madanagan, nanang. Saan ko nga ipanaw ni baby? Kanjak pumanaw dito ay. Taorayak nga agawid ti anak yo. Ha? Agyaman na nag-awid kan. Gracia. Ha? Ada ka duwam? Ala, Benson, honey, sumrekan. Okay, honey. Apay nga insangpit mo dahi ta lalaki dito'y palay. Ops, di ka agiskandalo, Benny. Ha, laglagi pam abalay mi dayto eh. Awan karba nga mamangsita kanyak ta saan ta nagkasar. Kan nabayagan ang nagsinata. Sininaan kan, nga mapingad da ka lang dito balay. Rabang na, idi imbaga kadikan kayat, pimanaw ka kuman. Gracia. Kandak ka lang tiyan ko, dandani ako naganak. Isa di ka agaramid iti sana nasayaat. Tanod dada ka sa mapasama kiti sikog ko. Sikat agsungbat. Papanam nga ruden nga'y barok. Agawid ak ije lugar mi. Nanang. Ay na, pasensya ka iti inaramid ka anak mi. Saan mi akanunungan ti kastya nga aramid na? Apaan na kami mat. Nukas di atubngaran mi. Aklo niklatan tigasat ko iti anak yo. Nanang. Diyak mabalin nga ipilit ti bagikin ko na. Agpakpakaasi ak. Saan mo ko mga ipanaw ti apo ko mi? Da kami timang taripato kan kwa na, barok. No kaya't nangalaan ti putot na, palubusan nyo nanang. Kan may saan ko matla masango timang taripato iti anak mi? Tao madanin ti panagpas ngay ko. Diyak tumasangon. Ay kat da kami kan nitatang mo ati mga wawer. Kat, kasano nga rod na matulungan dakto ang mga wawer iti pas ngay ko? No damot a wawer yo. Ha, iso nga itad yung ti putot na. Tapno damot aramidan na. Putot na dayta. Iso taripatuan namat. Ay na, Benny, apok. Pasensya kan. Saan ko maawawir ta anak mo? Tasaan ako na makagarawan na imbag. Kimutong kayo mo't ngagpayson, Lola. Pakawanandak ko ma. No italaan nagawid ak. Wan, mawatan ka. Tadakat nga ron pamilya mo. Kaasi kayo mo't, Lola. Bakit akon? Panawan mo't siguro na ngay pulang kung tibiyag ko. Saan pa'y, Lola? Agbiag kayo pa itinapaon. No, agpaut pa itibiyag ko. Pagyaman akit di Diyos. Ngumno ipan kon, awan problema. Bakit akmatan? Sige nga rod, Lola. Ikuyog kunti anak ko ama panagapla iti trabaho. Agsublyak iti sigod ang nagtrabahwak iti. Lola, naawat akmanan iti sigod ang nagtrabahwak iti. Iso nga ikuyog kayo ni syudad. Ano ya? Ay na, nakapsut ako, napo.
Iso nga ron nga ikuyog kayon. Tapno maasikaso kayo ijay. Adda ba nga kakwarto? Kat ijay tayon nga agnaid iti anak ko. Lola, panawan kayon kan ni Balong ha. Naluto kon ti pangaldawan nyo. Saan na bali? Tanasingpet ti anak ko. Saan analikutag? Amunan ti sao. Wan nga rod, nakasingsing pa siya po ko. Uwan Lola, di yo ub-ubbaan. Tapno di kay marigatan. Pumanaw ka? Naumakan kan! Apay, daga pa kayo manaig kan ni Bensaw na nakaw. Wala, tagrabe mo ti kinasiloso na. Pinapanaw ko na. Anya, Siyak katikaritan na iti sinan? Sinan o sina? Saan ko pagtatakkunan day dya lalaki? kahit kasanon ti anak yaw. Katagnadlan ta diti balay Adda kayo mat kanina ng amang taripato. Inakagtrabaho tap na daygatang ko'y tigatas na. Anya, pagtrabaho manan ngay. Kompormiditan agsapulak. Ipakitang iti day dya Benso nakabalak tagbiag. Nga ure awan iti danak. Tatang, maturog tan, rabiin. Sige lang anak ko. Umuna ka na maturog, Gwen. Tagripaso akpay. Ag-examine kami inton bigat. Sige nga rod, tatang. Basit la panagano sen. Makalpasak ton iti panagadal ko. Agyamanak. Diyos ko. Amok asikate akin nakam amin dagitoy. Agyamanak ta nasingpid dagiti amok iti trabaho. Impalubos da nga agiskwila. Bayat ti panagtrabaho kadakwada kas janitor. Para amin iti anak ko da ito nga aramida. Diyos ko. Iso atulungan nak ko ma. Idalan nak iti umno nga aramida. Anya, masikog ka, kunam, grasya. Wen nga rod tatang. Asino ti amat ti sikog mau? Jakmat nga rod makontakan ti cellphone number na. In-block nak pa yan iti Facebook. Anya, asino nga minayad ay alalakay? Tagaanaw? Jak amo. Naminsan la nakadwak day di alalaki. Tay ti Facebook tinagamamuan mi. Saan ko unay nga mo day di alalaki tatang? Anya, unay kan, grasya. Apay aya akasta ka. Naglaka ka nga agtalag iti lalakay. Nga oray saan mo mo't unay nga amaw? Awanan ba kit ni dagita lalaki Manangan lilaw da amin. Ay, kitanyagay. Ipasngay mo day ta Nga awan mabangunan na, nga ama. Ay, ag-iskwelan ti apo ko yo. Ngam awan pa'y kwarta nga igatang iti usaran na tatang. Ay, awan mo't makukwartami iti inam, anak kaw. Apay no padasam ti mapan iti ahensya ti gobyernaw. Nga imbaga ni insan maw. Isupay ti iti datulaw. Mabainak. Pagbainam ko ma. Kit para mo't kadagiti anak mo dayta. Sapay masadutak ngagpasyudad. Ano sa mun Isupay ti iti da. Kano maka-apply ka ijay. Ang mga no binulan to kanon nga da iti da nga allowance dagiti anak maw. Ala, mapanak nga rod. Tani, awan na talagang ti amo ka pangalaak iti kwarta. Ay, nagbayag mo ti pila. Mabisina kon. Nag-break samot nga minan di may sa para interview da dito Ay, agsaraawan ti tiyan ko. Andiyak ngamin namigat. Uray ko man adabalong ko abiskuit nga awan mo't. Pagpletik lato'y kwartak dito yan. Next number. Number 168. Ay, isyak day jay. Kore ka. Ni Benny day jay 168. Juan,
Iso talaga. Api nga da dito eh. Ay, mabainak samutan. 168! Awan ti 168, kakabsat! Ay, makamuditan. Awan maghanap ko nagbain-bainak dito eh. Ay, siyak na ijay! Benny! Ha? Gracia? Si kamot gam na ita. Wen, Benny. Ala, umay ka. Agtugaw ka ditan. Sige. Ang, mabalinta ka dito agsaritan no madamdama, Benny. Ha? Uwan na. Sige. Basta mawaya anak, Gracia. Awan problema. Kat, kumustan ta anak ta, Benny? Nasaya at lata ni John John. Bibo nga ubing. Insarar ko iti pribado a pagadalan, Gracia. Kasta ka di? Di ka madanagan. Tay pasyar kung to ti anak tayo balayo. Saan ko nga ipaidamkin ka? Agyam anak. Naka-eskwela ka gayam. Wen, inkarigatak ti nag-eskwela. Kit naayat unay ti Diyos. Ta nakaturposak. Bayat ti panagtrabaho. Kit nakastrekak adagos iti panggadak. Kasta gayam. Ay, naimbag ka pa'y. Ngamsyak. Marigrigata na kitan. Ay, wan gayam. Nabayagan ang nagsina kami ka ni Benson. Ngam, ada kanyak ti anak mi. Iso nawaya akmanan ita. Kasta aya. Kit nasaya ata. Tapno may pamaysam ti atensyon mo iti anak mo. Talaga siguro asaan ada kami tinaikari para iti tunggal maysa. Kan, uwan gayam, pakawanan nak ko ma. Gapo iti inaramid ko kan ka iti kalabas. Wen, Gracia. Nabayagan na nalipatak da ita. Benny, malagip mo ka di pa'y idi damo anagam amuta. Idi kabarbaraan pa iti inayat ta idi. Kinapudno na. Nabayagan na nalipatak da ita. Ngam kapotay palagip mo. Uwan. Malagip ko manan. Amom, ad-adatin maar ka idilimok magka. Kastaya. Agyaman ak ano kasta, Gracia. Nalaing ngamin nga agasikaso ti ingungutek unay nga asawa. Asawa? No kasta? Nangasawa kan? Wen, masikugin ti asawa. Kalkalpas lati kasarmi idi na panatawan. Nagasatak nga ron. Takalpasan ti naunday a panagururay ko. Iti-itid ti apo a kaginasat ko. Impay na mutlaeng. Kahit makunak asya akong ti karagsakan nga asawa dito rabaw ti daga. Ta nakasingsing petlaunay ti inted ti Diyos nga asawa. Ay, kasta ka di. Kablaawan ka nga rod, Benny. Sapay ko ma. Tag na na yun ti kinaragsakyo iti asawam. Agyaman na, Gracia. No agsingsingpet ka, nasaya at to ti pagtungpalam. Ngam no nasukir ka, pasig to aladingit, ti mariknam. Biyag ti tao. Adto yung torderyo, sir. Agyaman ak, miss. Kabarbaro ka iti dati restaurant na niya. Wan, sir. Kasano ti pan nakaamom iti dayta? Nabayagan na sukidak dito eh.
Kabisado kong dagiti empleyado dito eh. Kasta ka di, sir. Please, di na ko nawagan iti sir. Siya gayam ni Daryl. Anya matinagan mo? Siyak ni Hazel, sir. Wow. Maragsa ka na kamakamamugan ka, Hazel? Kasta akmat kan ka, Daryl. Ay, ni, pasensya ka na. Agsubli akon iti trabaho. Mabit lang, Hazel. Apay ka di. Agorder ka di pay. Saanan? Mabalin ka din kung may kanto sukunin dito restaurant? Ha? Mabalin ka di, Hazel? Sikaan talaga, Daryl. Nagtaktak ka pay. Apay ko man nagtakta ka kiti oras para gan ka. Saan? Kaya't ko lang ti makigayem kan ka. Anya? Sa may sa... Asidig lang mati opisina pagtrabahoak iti restaurant na pagpapayam? Kasta ka di. When Hazel, dayo akmat lang dito nga ili. Naggapo ak iti adayo a probinsya. Agpada tagayam ang naggapo iti adayo a probinsya. Oh? Pati si ka? Juan, Daryl. Tigayam ko tinangawis kanyak ngagtrabaho iti dayto nga ili. Nasulinak ngamin ti lugar mi. Narigat ti agsapol iti panggadan. Iso anak kigasang-gasatak ditoy. Uray di lugar mi. Nasulinak matlaeng. Kasmat iti lugar yo ako na. Narigat ti agsapol iti panggadan. Iso napilitan akmat nga umay iti dayto nga ili. Daryl. Ay, wag gayam. Thank you ha. Oh, api nga gyaman ka kanya. Gaputa nagtalag ka asimurot kanyak niti parke nga agpasyar. Awan anyaman na. Adamat pa nagtalag ko kan kakat. Iso nga awan tirumbang apagdanagam. Ha? Tatang? Wayne, Hazel, anak ko. Agyaman akta nakasangputak mo lang dito pagdagdagusam. Ay na, nagbayag ti biyahe. Imbag ta nasurutan nyo dito pagdagdagosak, tatang. Kung nagdamag-damag ak akadagiti karubam. Imbagak tinagan mo kat amuda ka magayam. Kasta ka di, tatang. Mala, sumbra kayo Amok nabanog kayo iti biyahe. Ay talaga anak ko, nabambanugak. Magyamanak. Nabsugak mo laengan. Itay kat maulaw ako ni Tibisain. Agasam nga itinam nga oras nga biyahe manipo di dyan lugar tayo anak ko. Nasayat mo't nga ron, tanabsog kayo, tatang. Ay wan anak ko. Ay adugayam tinatangkan na dumapay amakmakan nga insangpet ko. Saan ka matin nga parikot iti bagas na dawit ko? Agyaman tatang. Ay, kahit kumusta mo nga iti trabahom ditaw. Nasaya at tatang. Nasingpot di akin ko kung iti restaurant a pagpapaayat. Ay, kanasaya at Ang awan ka diti trabahom ita. Adda tatang, rabi iti jutik ita. Anya, ay delikado ano rabi ay. Ang mga makarana kay di managdakdakas iti panagawid mo kit pagaramidan da kay di maday. Tatang, Naskain nga itulod kayo pagtrabaho a misail. Narigatan. Dito'y gayam ti pagtrabaho am a restaurant. Naglawan a restaurant. wen tatang, bak nang ti akin ko kung iti dayto a restaurant. Nagadumot ti tao ijay unag anak. Sumrot kayo pa tapno makita yu an naimbag ija unag, tatang. Ay sana na nakaw. Ingkakit diag trabaho. Agsubli akmutan iti dagus mo. Sige nga rod, tatang. Agan-anad kayo Bigat gaya mo nagawawid ka. Napuyatan ka na naggapu iti trabaho. Okay lang, tatang. Nairwama ko nga agawid iti agsapa. Wen angem amangan no makaala kamot iti sakit mo no kanayon ka ngagpuyat. Saan matakanayon arabi iti jutik, tatang? Agbaliw-baliw ti jutik, tatang. Aya, Ay, nakaturturog akong tatang. agar mo sar ka pa'y
Nagluto ako ni Tikadam. Nagarmusarak itayon iti restaurant, tatang. Sige, umuna kayo latan amangan. No saan kayo pa'y anagarmusar. Naimbag nga orasyo, tata. Ha? Sino ka? Siyak ni Daryl, tata. Gayem ni Hazel. Kasta ka, day? Uwan, tata. Adda ka din ni Hazel? Adda di kusina ti anak ka, Daryl. Anyat masapul mo kang kuana. Kwa tata? Umay ko kumapasyaran? Sige, sige. Sumrik ka, baraw. Si Marong kargayam ni tatang mo, Hazel. Uwan, Daryl. Talon nga aldaw na dito'y dagos ko. Kasta ka di? Kaya't nang tiag subli iti lugar mi. Jakpay pinalubusan. Nasaysaya atin no adda dito'y dagos ko ni tatang. Tapno makit-kita. Apay, awan ti mang kita kan kuha na iti lugar yung akapsat mo? Awan, agmay-may sa aklaang nga anak. Nasapa apin mo say day dinanang ko. Gapo iti nakaro a sakit. Kasta gayam. Naitatiag pa iso, Daryl. Dua kami laangan nga agbibiyag kini tatang. Kan may sa, jakmatin kayat nga agtrabaho pa iti talon. Kapot na lakayan. Agpada taga magmaymay sa nga anak. Ha? Anak-nak iti kinabalasang ni nanang ko. Sigun kan kuha na. Iti naaman di lalaki ang masikog ni nanang. Saan ka no matan ang nagpakpakita ka ni nanang ko? Anya? Wenesel, sinikugan lang dahil di lalaki ni nanang ko. Iso din magkala ka bastardo. Awan na dakkalak nga ma. Kasta ka di? Kasta nga rod. Ngaming karkarigatan ti inak tinangisakad iti panagadal ko. Nagsakripisyo, tapno makaadalak lang nga bag. Daryl, Kinapudno na. Panggap ko matin nga ala ni nanang ko dito nga ili. Tapno saan ako nga agsubli ti lugar mi. Saan nga mi na mapanawan ni nanang ti balay mi iya probinsya? Isa marigatanak ang mga lokoy kan kuha na nga umay dito eh. apay akit kita ang matlatan ni Daryl, tatang. Gayam mo ka nila ang day talalakay, wano kayan ayat mau. Gayam ko lang ang tatang. Napasig kami lang ang agsarsarita. Kasta aya. Oh, apay amin mingming ang manan ni Daryl, tatang. Kuha anak ka. Kasla nga min nakikita ko ni Daryl. Anya? Yak la masigurado no sa dinaw tinakakit kita akeng kuha na. Ang mga nukarupro pa lang ni Daryl day dyan nakita yun, tatang. Siguro Ala, agsublikan iti ayan na. Ta siya kung ti makaam mo nga agaramid iti meriendayaw. Rabiin, Daryl. Di ka kadipi agawin. Hazel. Inig ka mong tiimak. Sana kung nagpalpalikaw pa'y. Ay, ayatan ka. Daryl. Sapay la ko ma. Tadi nagkagura iti panangipudnok, iti marikrignak paragan ka. Jak namnamaan nga ibagam kanyak data. Daryl. Hindi damo pa'y lapan nakakitakan ka. Nakarik na ako ni ti ayat. Sapay la ko ma. Dadamat ka imudingak di tapusom. Napayag kayo mo't ang nagsarsarita ka ni Daryl Edirabi Hazel. Tatang? Madlaw iti rupa manaragsak ka na ka. Anya ti kayat asaun ti panag-iisem mau. Ay, kwa. Awan, tatang. Di yulatan ikaskaso tinadlaw yung kanya. Anya saan nga kaskasaw. Sa balay, ti kay papanan ti panag-iisem mau. Adda ka din nagkinawatan nyo ni Daryl.
Kuha, tatang. Nalaw ready na konsong bata na muklatan nga da nagkinaawatan niyo kan ni Daryl. Kumusta nga tanjay balay tayo probinsya, anak ko? Ninanang man, kasangsangpat yu pa ilaang dito eh. Ngamdyaman ang balay ti pampanunutan niyo. Pampanunutak lang dagiti tarakan ko apusa kas kada aso ijay balay, anak ko. Imbilin niyo latta ko man akad agiti karuba nanang. Ay, nalipatak nga rod nga imbilin dagiti tarakan ko. Sana balay, ta sa anak mo't lang agbayag dito idagos mo. Anya asan nga agbayag? Agyan kayon dito dagos ko nanang. Agyan na kayo kit din. Siya kunti makaammo kada kayo dito. Ay na anak ko, jak lakit di kayat ti maikan dito. Jak na irwam nga awan ar-aramiden na. Di agbuya kayo iti TV, wano saan, mapang kayo agpasya rin mall. Ay na anak ko, sayang laeng ti kwarta pagpasyar ko. Nagrigat asapulan ti kwarta ijay lugar tayo. Isu nga rod asya kunti makaammo kada kayo dito, nanang. Saan yun napagparikutan ti kaninyo? Anak ko. Ala, agin na kayo beet. Kalpasan na, intay mangan iti sukik a restaurant. Anya a restaurant asasawam ay sus agluto aklaangan iti kananta. Nagastos ti mangan iti restaurant. Italaang matda ito, saan matakanayon nanang? Saan kayo nga agtaktak pa'y nga agluto iti kanintayaw? Tayo ko nakon, intay mangan iti restaurant. Ay na anak ko, naglawa mo tanda ito a restaurant. Nagado ti tao. Uwad nanang. Oh, mangkita kayo dito minaw, no anya ti kayat nyo kanang. Anya amino. Day tama na oh. Ah, Oh, kita nyo dito, no anya ti kayat nyo kanang nanang. Agpili kayo. da ito'y nalaminate a papel di tirabaw ti lamisaan. Una na. Mangkita kayo ti orderan nyo dito. Oraysan kun akitaan da ito amino nga ibagbaga manak ko. Agorder kalatan iti dinengdeng asitaw kan saluyong. Anasagpawan iti tinuno abangos. Anya? Awan ti kasta po tahi dito'y a restaurant nanang. Naawan agawit tangarudin. Naglawa a restaurant. Awan dinengdeng da asita ko kan saluyaw. Wala. Siya kunti... Ha? Oh, apay anak ko. Asino tinakita? Ni Hazel nanang. Iso ti umasidag ka na ta. Dayta ka din na pintas a waitress, anak ko. Una nang. Urayin tabiitan. Nanang, iso ni Hazel. Kaya na yat ko. Hazel, iso ni nanang ko. Naimbag ng orasyon, ana. Ay na. Nagpintas ka mo't balasang ko. Anyat inpakpakan kan ka ti anak ko, balasang ko. Agorder kami ti kanan mi kaninanang Hazel. Ay na, jak pa'y nalpas anak sa o anak ko. At tugaw kayo kit din. Nilangan Hazel ti makaam mo amang ted iti kanin tananang. Kat anya ti plano yukin ni Hazel, anak ko. Panggap ko nga ikalay sa nanang. Sigurado ka? Wala nang. Sigurado akon. Kan adamot ten urnong ko. Kabala akon nga ikalay sa ni Hazel. Jak nga ruden ilakla ko jetan lo ababoy ko. Taison ti pagkasaran niyaw. Nanang? Ngamsakbay nga agawid ak ije lugar tayaw. Nasken ama-am mukmet dagiti dadakkel ni Hazel. Ulilan iti ina, nanang. Duadalangan iti amana. Kasta ka di, anak ko. Uwan, nanang. Ang kasaritak pa yan ang bag ni Hazel. May papan iti planok. Inton bigat mo't lang. Mapanak iti pagdagdagusan na. Kidawag ko mga umanugot ka na makikalay sa kanya, Hazel. Ay ayatan ka. Katjak kayat amaagaw na kati sa bali kanyak. Daryl. Nakasagana ako ng mga sawakan ka. Urayak ti pangedeng mo. Sige, Daryl. Mayata kon makikalay sa ka.
Ha? Oh, agyaman na kaysal. Ikarik, di kan to ang babawi ang makikalay sa kanyak. Di kan to pulos paldaangan, wenno pasakitan. Namnamaak dayta, Daryl. Kasaritak nga ron ni tatang mo. Tagkalaysatan, Hazel. No, manugot laki din ti anak ko. Sana parekot kanyak, Daryl. Total, nahustuan kayo umatan ni titawan. Agyaman na kitipan nakaawat yo, tata. Oh. Apay tatapay lang aron ti awag mo kanyak ngay. Tatang, kung namatin kanyak ta plano yung matin ti agkalaysay ti anak ko. Ay, uwan ngagpaiso niya. Uwan, tatang. Sa dino ti ayan dagiti dadakkel mo ngay. Saan ka di pa nadakamat kada kayo ni Hazel? Ti may papaniti pamilya? Tatang? Awan pa'y mo't nadakdakamat na kanyak. Awan, amak. Anak-nak lang iti kinabalasang ni nanang ko. Day dati agpaiso, tatang. Nasikugan abalasang ni nanang ko. Ay, no kasta. Nilang nanang mo ti kadwam. Wen, tatang. Kinapudno na adda ita iti dagus ko. Diyak pa'y pinalubusan ang nagawid iti lugar mi. Ay, kastaya. Wen, tatang. Awisat to ni nanang kat yam amok kada kayo. Ay, nasayat ang aron no kastatap no maamamok matiyagbalin nga abalayan ko. Sigurado ka ni tita ito abanag, Hazel. Wan tatang, ay ayatak ngamin ni Daryl. Mala, at dakeng ka na ita anak ko. Awatem ti pamalubos ko, iti panagkalaysayon ken ni Daryl. Agyaman tatang. Ay, Oh, apay ang nagsanaay kayo, tatang. nagbiit ti panaglabas ti panawen anak. No si bibiyag pala kumaday dinanang mo. May matangan na may ti panagkalaysayo ken ni Daryl. Tatang, Ang manyan na ya. ay natatang, nagunag man ti panagsanaay apay aya. Ay, kwa. Di bulatan ni kaskaso, ti pa nagsinaay ko, iti naunag anak ko. Adda ka di kayat yung ibaga kanya, tatang. Awan anak. Awan ti bagak. Di kay pemot nakarubwat nanang. Mala daw tayon amapan iti ayan da Hazel. Ay naanak ko, di nakadiapuraan. Naglabaak pa'y ngamin. Makauray dagiti lalabaan nanang. Amuyumat nga da papanantayo ita. Mabiit lang tagdi ko sakpay. Kababain mo't no na ang angragak amapan ijay ayan da Hazel. Sige nga rod. Ingkag di gusan. Siya kun ti mangibalaybay ka dagiti linabaan niyo. Sa dino nga iti ayang ni tatang mo, Hazel. Awan mo't dito'y pagdagdago sambalasang kaw. Napangimatang iti kanan tayo, nanang. Napanpay lagi matang. Kaadamot insangput mi amakan. Urayan tayo biitan ni tatang ko. Patsik nga agawidan day jay. Wan Hazel, urayan tayo ni tatang mo. Ni, aday tamad gaya man ni tatang ko. Ay, pasensya kayo. Naladawak asimbang paut. Nagadungamin ti tao ijetsinda. Dumeng? Rosana! Anak mo ni Hazel? Uwan, Rosana. Anak ko ni Hazel. Anak mo mat ka din ni Daryl. Juan, anak ko ni Daryl. Daryl, umaykan, agawid tan. Anya? Ni, apa yan nanang? Awanan ti adupay asaw. Agawid tan, saan arumbang agbayag tapay ditoy. Anya ti kayat asawan day to'y tatang.
Apay akila at apimanaw danana Rosana. Ay, anak ko. Kasano anagam-am mo kayo kin ni Nana Rosana? Pakawanan na kay sila anak ko. Ngam, lipate mo ang mamimpinssan ni Daryl. Anya, Lipate mo, anak. Saan arumbeng amadaan kayo iti relasyon? tatang, Pakawanin na kanak ko na nagbasulak. Dakkel, tibasol ko ka na kayo kininanang mo. tatang, jak maawatan. Ilawlawag yung Naandaan kami iti relasyon idi ni Rosana. Nagbunga ti relasyon may kat ni Daryl ti anak mi. Kapsat mo ni Daryl. Iti sa bali a babae anak. Makawanan na ko ma. Diyos ko. Ilimad mi iti dedinanang mo. Ti kaadda ti kapsat mo iti ruwar. Pakawanan na ka, anak ko. Amoy agas na tinagbanagan ti amin! Gusto na nakaw. Di mon danugan ti diding. Diyak ni namnama kas to'y ti pagbanagan ti amin. At inayat ko, kapsat ko gayam! Agkabsat kayo iti abakin ni Hazel, anak ko. Linukonak ni Doming. Idinagdaton kanya. Imbaga na abaro. Iso nagtalaga kadagos kan ko na. Nanam, Dakalan ti tiyan ko, idi pinanawan na ti amam. Dumgag ka na imbag, Daryl. Tay salaysay ko kan kati amin, anak ko. pakawanan na Hazel. Nampot din tanti relasyon ta. Amo kun ti amin, Daryl. Agkapsat ta. Inlawlawag kanyak ni tatang ti amin. Aklunan ta ti amin. Asa na ron ba nga madaan ta ti relasyon gapot agkapsat ta? Wan, Daryl. Agpinatagtalangan ka sa kapsat. Tapod numat nga kapsat ta. Wan. Maragsa ka nak matkati. Gapot at dapay gayam kabsat ko. Kasta matarik na. Maladingita na kilida mo. Ngimnaklon kon ti amin. Kat pakaragsakak. Tanam-am mo ka. Kapsat ko. Alae kung da ito agundaway tapno agpakawan kan karo sana. Pangaasim tapakawanan na ko. Awanan ti maaram itak, Doming. Nabayagan day ti apanawan. Oray pa'y nga tasaktan ka, gapo iti panang lukom kanya. Saadan amay sublipay ti panawan. Ha? Kaya't ka di asawan day ta napakawan na kon, Rosana. Wan, Doming. Napakawan kan. Agyaman na, Rosana. Nabayagan ang natay na di asawak. Nabayag mo na panawan abaloak. Anya nga tano... Noan niya. Tangay saan ang natuloy ti kalay sa kumadag iti anak ta. Tanamuan da nga kabsat da. Anya nga tano datalaengen ti agkalay sa Rosana. Anya. Wen, Rosana. Datalaengen ti agkalay sa... Oh, mayat ka kaday. Ay uwan. Mayatak, Doming. Ngamin. Ay ayaten ka pa ilang aging kaita.
Agyaman na krosana. Ay, ayatin kamit unay-unay. Kitagyaman na. Sige, sige. Agkalay sa tangarudain, iti kabiitan na apanawain. Tibiyag katnapno iti sorpresa. Ado dagiti maaramid abidot nga maadantulat ta panawan ti panakailintag dagita. Bueno gagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito itirama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring Eli Palacio. Insurat ni Macy Malu. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami. Biyag ti tao. Kadwaek ni mama ama pa ni hospital. Isama sa pala mapanak ijay. Dakla tabi malasiw iti kalsada kat madungpar kong tipreno. Nadungpar ko yitaw. Anya ti aramidag. Dakla parikot da iti. Panagkunak. Awan ti nakakita kanyak. Pagandarik matlang ti ko tsikit pumanaw ako nito eh. Makaamulitan. Apay nga ita ka lang asumangpat, Warren, anak ko. Kasarsarita ka, Warren. Apay nga ita ka lang asumangpat. Itay ka pa'y nga or-orayan. Kuha. Pasensya kayo, mama. Langam ti madantanakan. Apay ka di. Awan day ti mama. Di yulatan ni kaskaso ti madmadlaw yung kanyang. Adda ka di parikot, Warren. Awan, mama. Amok no adda pagparparikotam, anak ko. Sungang puno ka kanyak no anyaman dayta. Awan day ti mama. Anya ko mga iti pagparikotak. Sigurado ka? Wen, mama. Masigurado nga awan pagparparikotak. Alala, kumpet kayo kanyak, tas si bayan kayo ang mapanitilugan. Mapan tayo iji ospital, itamat laing. Divina! Divina, nakaw! Oh, apay ka di, tatang. Aga papura kayo, mat. Apay ka di. Di ka kumamakmakla at aanak ko. Apay ka di, tatang. Ni rinanting asawa na disgrasya kat at daitan ni Jay Morgue ti ospital. Anya? Natayon ni rinanting asawa manak ko. Sana pud nga natayin ti asawag, tatang. Sana natay ti asawa. Itay ka pa'y apo managna, Warren, anak ko. Alusiisan ka. Apay ka di. Mama. Madlaw amadanagan ka. Apay ka di. Mala agawitan. Nalpas na kun at chinek up ti doktor ko. Urayin dakbit, mama. Papanam ka di, anak ko. At dalabit pa panak, mama. Urayin dakbit dito yung labi ti ospital. At daitan ti bangkay ti asawa manak ko. Diyos ko. Nakaluban lang iti puraw nga ules ti asawa. Patib kerem ti pakinakam mo, Divina. Di ka kumapailoyos iti liday amarikriknam. Renanti asawa. Divina, anak. Anya ka din dayto, anapasamakan ka. Nagsakit ti pupusay mo. Apay ang pinanawan nagmatan.
Kasano akitan? Sigun katagiti pulis ang nag-imbestigar. Nahit in run ti asam. Dinungparda. Pinanawan ti nakadungpar kang kuana. Diyos ko. Awanan konsensya ti nakadungpar kang nirenantay. Sa naglakit ti apitan. Diyan na dumpar ko alalaki tin sangpet da itay iji ospital. Dedo na rival. Kat indiretso da ni morgue. Nagunag ti pampanunutam, Warren. Ti panagmanehom ti intunaram. Ang mga numadisgrasya ta, anak ko. Ha? Uwan, mama. Itay pa'y anagatayo ti nakaiturungan ti matang. Agtantanamitim ka. Kaslada ka sarsaritam. Ha? Didaklat ako manikas kaso, mama. Ingka maturog hindi wina. Haginanakan ni Jesse Lidyaw. Amok ka nabanog ka nagmalmalam anak ko. Diyak pa'y agtuglap, tatang. Kaya't ko tagtalinaad dito'y abay tilungon ti asawa. Maawatan ka. Agamnas ka nga ginanaka mo. Nagbasit ti ipapaunag mo ataraon. Awan ganas ko amangan, tatang. Ang agsakit kan agkapsot ka no di ka mga anak. Adu kami met nga agsisinublat amang bantay iti bangkay ti asawa. Agluluwa ka man ang anak ko. Nakakaasi ti asawa. Nabiit kami pala ng kalaysa. Ado dagiti arapang mi ado. Divina. Masikugan. Kat di nan makita ti panagpasngay ko. Anak ko. Nakakaasim to ti anak ko. Kaputa di nan makita ti aman. Agyaman nak iti detang impormasyon. Dakkal tinaitulong mo kanya. Bye. Asino di kinasaritam iti cellphone, Warren? Nagbayag kayo nagsarsarita. May sa pagayam, mama. Adalang napatag ngayon paramid ko kankwana. Kasta ka di. Ma? Rumarakbit. Oh, papanam. Saan ka kadi amapan iti opisinam ita? Ada napatag nga ramidak, mama. Diyak pala makastrak iti opisina ang pagbabayak. Mas daawak itar aramidam ita, Warren. Saan ka makaid na? Madlaw iti matam anapuyatan ka. Mama. Di kan samatan maturog anak ko. Anya ka di atalaga ti mapaspasamakan ka. Naimbag nga oras mo, kapsat. Naimbag nga oras mo, Mat. Sino ka kadi? Kwa. May sa pagayam. Umayak makipagladingit. Gapoy tinapasama kiti asawam. Siyak ni Warren. Siyakmat ni Divina. Agam-am mo kayo kadi kinirenante nga asawa. Kwa. Uwen. Agam-amo kami. At tuyak tap numang tedak ititulong kada kayo. Atoy. Awatan ko man. Agyaman nak, Warren. No kasapulam to pa ititulong ko. Di ka bumdeng nga masidig kanyak. Itid ko kan ka ti cellphone number ko. Nakasaganak at tumulong kan ka. Divina. Adalaman tirabi asim magpat ka, Warren. Nabarbarte ka pa'y. Sa dino tinagkapuam. Di dalang, mama. Italaan nagbartag ka, Warren.
Saan mo ba't nga aramitan day tasikon? Makon-konsensya. Mama, Anya ti pakakonsensya ako na ibaga kong paiso, mama. Nakapataya ka di tao. Anya katinday tangay bagbaga manak ko. Agpaiso, mama. Nakatong para kiti lalaki. Nga pinanawak tinatong para ko. Anya, Diya kaya ti may balod, mama. Iso nga aramidag ti amin. Tapno matulungak lang ti asawa. Tinatay anadong para ko. anya. Nagapo kiti lamayan. Kaya nagpamarangak. Nga mamok ni Renante. Ti tao anadong para ko. Warren, Uwan, mama. Masikog pa'y gayam di asawa na. Iso, naginumak ma. Makonsensya aklaw na eh. Kaya tilangan pa ng tulong ko. Tiyan mo ka pamaspusan. Tapno makabayad na. Iti nagbasulak. Asino jay lalaki ang nangiyawat kang kaititulong idirabi anak ko. Am muna ka nun ni Renante, tatang. Kasta ka day. Uwan, tatang. Dakil agatad dinyawat na kanya. Langa na tibak nang. Ang italaeng ang makitak dayjay at tao. Uray siyak, tatang. Itala ang amakitak ni Warren. Waren gayam tinagan na. Divina, Ni, si kamat gayam, Warren. Anya ter aramidam dito Campo Santo. nakita ka ngagmay-may sa dito ay. Iso nga masidega. Warren, Nagawid ng dagitim may nakitabon. Si kalangan tinabati dito Campo Santo. jak pa'y kaya tiagawid ijabalay mi. Awan matlaangan ti sang patak nga asawa. Divina, Nagsakit ti ipupusay ti asawa, Warren. Demonyo dyan nakadungparkan ko na. oh, Si bibiyag payla dito irabaw ti daga. Maurok-uraman ti kararwana. Awan konsensya na. Taintarayan na ti inaramid na iti asawa. Divina. Niwarin jay nang itulod kang kadito'y balay anak ko. Wantan, nasingpat ni Warren. Palpalag-anan na tirik na. Divina, Aging gaita. Nasakit pa ila tinakam ko. Gapo iti ipupusay ti asawa. maawatan ka, Divina anak ko. Kasano kami tungata itipas ngay kong anak ko, tata. Di ka unay agdandanag, anak. Adaak pa'y mula nga, ma'am. Di ka baybayan. Napigsaak pa'y mula nga tumulong kang ka. Tata, Punasam ti danag mo. Ang mga nuad adama pektaran ti sikog mo. tata. Pagkalmaem ti riknam. Nasken nga klunen tayon. Nga awanen day dirinante. Ti masakbayan niyo nga agina ti panunutem ita. Naimbag nga oras mo, Divina. Warren, anya ter aramidam dito balay. Sabong para kang ka. Apay kanak iti sabong. Di mo kumaikan iti sabali akay papananti panangted ko kang kay ti sabong. Kayat ko lang ti makisiningad kang ka. Warren,
Awatem ko mati sabong. Bareng day ta sabong ti mga iti sa amarikrik nam. Agyaman na, Warren. Masansan ka arumwar, Warren. Sa dino ti papapanam. Iti balay na divina, mama. Anya ti pangpanggapam nga aramitan, Warren. Apay, akanayon kamapan iti balay da divina. Sungbatan nak, anak ko. Anya ti planom nga aramitan. Kaya't ko tiagdaton kini divina, mama. Anya, agdaton ka kini divina? Wan, mama. Adda na una garason. Tapno aramidot da ito. Warren, Makonkonsensya kiti naramid ko, mama. Masikog ni divina. Kat masapol na ti katakunay na. agpampanunot ka kadi Warren. Agdaton ka iti may sabalo. Saan kumamat anabalo ni divina? No saan agapo kanyak? Warren, anak ko. No diyak ko maintarayan idi ti asawa na idinadong parko. Nalabit as si bibiyag pa ita. No intaray ko kumaadagos iti ospital. Warren, Gaputa nagbutengak. Intarayak. Kat naglimengak. Gaputa diyak kayat ti mabalod, mama. Ar-aramidek da ito eh. Tapno matulungak ni divina. Tong palbiag asid sidiren nak ti konsensyak. No baybay ak nga agrigat ni divina. Masansan meten nga umay dito balay ni Warren, anak ka. wan tatang. Kinapod nun ha. Aw-awisan nak arumwar kami ita. Ha? Agdatdaton ka di kang ka ni Warren. Awan pa'y matimbagbaga na tatang. Nalabit ang makigaygayam la ang kanya. Sabalit agparparik na kanya kanak. Agkurso na dalakit di kang ka ni Warren. Imposible ang mapasamak dayta, tatang. Amo na amay saak abalo. Kan masikugat. Una niya. Baro ni Warren. Iso nga imposible nga agdaton kanya. Pagayam laeng ti pangibilbilang kenkwana, tatang. Ne, ano nagsarding alugan di tabato ganak? Nalabit ni Warren daytan. Ni, iso nga agpayson, tatang. Mabiit laeng tasabta. Warren, di ka kadi mabain ang masikog ti kadwam amangan iti dayta restaurant? Anya kumangit ipagbaynak divina. Apingar aramidam kanyak ti kastoy. Nagsingpat ka kanyak. Sana ko rin nagpalpaligaw pa, divina. Agayatakan ka. Anya, agayat ka kanyak. Wan, divina. Ay-ayatan ka. Nakasaganak nga agbalin ang may kadwa nga ama ti sikog mo. Di na kumarabakan iti kastawaran. Kasla imposible day tangay bagbagam. Sana ka mangrabrabak. Napudnuakan ka, divina. Makabulan pa ang manipod na itabon day direnanting asawa. Kandandanin ti panagpas ngay ko. Sana parekot kanyak dayta. Sana dati ti makalapod iti napudno a panagayat ko. Kayat ko ti tumulong. Kanjak kayat nga agrigat ka. Anya, Nakasaganak nga agbalin ang may kadwa nga asawam. Di mo ko mapanunutin. Aluklukwen ka lang. di mo ko mapagulbudan ti bagim, Warren. Patyak adi mo ay ayatan ni Divina. Kayat mula ang amay lisi ka iti nakabasulam. Talaga ajak ay ayaten. Asi ti marikriknak kang kuwana. Ngamamok ang masursuro ti agayat, mama. Nasimpat ni Divina. Diyak kayat nga agrigat gapu iti basol ko iti asawa na. Warren, Kayat ko ngay kalaysa ni Divina, mama. anya, Tay dati agpaiso. Kayat ko ngay kalaysa itan. kat
Sinungbatan na ka din, tidat-daton mo ngayat kan ko, anak. Saan pa, mama? Ngampatyak nga danamnamak. Di kanto nga tagbabawi iti dayto nga aramidem, Warren. Saan to Apolos, mama? Dahito yan ti pangadang ko. Hala, adalatakan ka ti desisyon, anak ko. Jakmat maitad ti pagragsakam. Agyamanak tamaawatan dak, mama. Ay niya nga ron ti plano mita, Divina, anak ka. Jak pa'y amo, tatang. Ay, tingitingam anay bagtirik na maa. Sana siyak tagdesisyon para kang kaano di si kamot laeng anak ko ta si katimasiknan. Tatang, No, para kanyak. Kaya't ko ni Warren ta nasingpag. Sana nagbalin alapad ti kasasaad mo. Inaklon na ti amin para kang ka. saan nga taa pa kay baba inak dayto nga aramida, tatang? Oh, anya kumangay ti pa kay babainam. Kasapulang matyagragsak. Di mo latta di kaskasaw ti baga dagiti tao. Nangroon na dagiti marites. Tatang, Agpanunot ka na imbag anak. Saan mo pa kay babainan? No anyaman ti desisyon mo. ikan na kumapay iti panawan nga agpanunot, Warren. Jak pa'y masungbatan ti ayat nga idat-daton mo ita. Nakasagana nga guray, Divina. Kayat ko pa'y nga ipasngay ti anak ko. Jak kayat tagdarasudos. Nang runa kat nabiit pa'y anatay day di asawa. Mawatak, Divina. Agyaman nak, numaawatan nak. Anay ko. Ni, anyat mapaspasamak kan ka, Divina. Kailangan asim makiti tiyan ko. Agan akakson. Ah, sige, sige. Kumpad ka kanya. Itaray ka iji ospital. Babae timpas ngay mo, Divina. Nagpintas ang maladaga. Agyaman nak, iti pa nang itaray mo kanyak dito ospital. Warren. Awan di rumbang nga pagyamanam. Nabayadak matanda kiti kasapulam dito ospital. Anya, Di mon pagparikutan dagiti babayadam dito ospital, Divina. Siya kung ti makamo. kababainan kan ka, Warren. Saan mo a responsibilidad? Di mon pananutin dayta. Para kada kayo iti anak mo ti aramida. Warren, Ala, aginanakan. Tapno daras ngagsubli ti pigsam. Napanangarod ni Warren ngayon akaw. Awan mataan dito ospital. at dabiit na panan na, tatang. Agsublimat na adagos dito ospital. Nagsingputan da di abaraw. Dakil pa iti may tultulong na kang ka. Tatang, Ay, wad, kumusta nga tirik naman akaw? maya tatang, napigsa akon. Kabaila akong tagawid. Ay, nasaya at naroon no kasta. Anan, kita man ti apukok. Ay na, karopro pa na dirinante ito'y anak mo. Wen nga ron, tatang. Nagpintas ti apukok. Na, Nangagti anak ko ti bagbagayo, tatang. wan nga ron anak ko. Simong ba't ti apukok? Kalpasan ti pa nagpasngay ko. Ita kalamanan ang nagpakita, Warren. Pakawanan na, Divina. Aping agkid daw kay ti pamakawan. Awan matbasol mo kanya. Sakit di ate rumbang nga agyaman kan ka. Dakal ti pasol ko kan ka. Sigurado at dinak mapakawan. No ibagakan ka di agpaiso. Diyak maawatan, Warren. Awan matamok ang nakabasulam kanya. Ay, awatam dito kwarta, Divina. Oh, Nagado a kwarta data. wan Divina. Kukuha mo dito kwarta. Mabalin mo ang pagpuunan iti negosyo.
para iti masakbayan niyo iti anak mo. Anya, Pangasim. Awatan mo ti kwarta. Kasapulan niyo nga aginada iti akwarta. sigurado ka nga itad mo kanyak, day ta kwarta, Warren. Sigurado ak. Kasapulan niyo dahi nga gina. Awatan. Agyaman ak, Warren. Nagsingpat ka kanyak. Ita, nalagaanan ti baro kung nga umadayo kada kayo. Umadayo ka kada kami. Anya ti kayat mo asawan. Nasken abayadak iti linteg ti nagbasulak. Gaputa jakon kabailan ti panang sidir kanyak ti konsensya. Warren, di ka maawatan. Anyat nagbasulam itilintag. Kinapudno na. Siyak tinakadungpar iti daydirinante nga asawa. Anya, Tatatak paiso. Nagbutengak hindi ang mabalod. Ngamita, nakasagana akon. Babayan dahi ito nga ramidek. May kani ti hostisya ti pan nakatay dahi dirinante nga asawam. anya. Pakawanan na kumadivina. Agparinto mga kitisawanam. Dakal ti basol ko kada kayo. Agpakpakaan siya. Pakawanan na kuma. Pagbababawiyak day tiyan naramig ko iti asawam. Nakasagana akon. Nanyaman ti pangedeng mo ita, Divi. Nakabalo da inday jay awarin anak ko. Wan tatang. Lading itak. Nga masapul nga ikaro na tinagbasulan niya. Mawatan ka, timakunak anak ko. Di ka kumaagi mula iti sakit tinakam. Tasi kabot laeng ti marigatan. Nas naban ti panagkid daw na iti pamakawan. Iso ang pinakawan ko. Ngam lading itak. Masapul ang maikan hostisya. Ti panakatay ti asawa. No nakabasol ka, agpakawan ka iti nakabasulam. Kang runaan iti Diyos anamarsua. Bueno gagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Macy Malu. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami. Biyag, ti tao. Agar mo sarkan, Jere, anak ko. Tulungan naktungag trabaho ijay talon tayaw. Nauma ako na tumultulong kada kayong agtrabaho ijay talon tatang. Anya, nauma ako nga agrigrigat tatang. Kaya't kumati bumaknang. No arapaap mo ti agbalain abak nang anak ko. Agtrabaho ka aning bag. Tulungan nak nga agtrabaho iti talon tayo ah. Sa anak nga umasinsaw no pa nagtalon lang ti ramitik tatang. Nabayag kayo nga agtaltalon. Saan latamat ngayon masinso ti pa nagbiag tayo? Jiray. At da ka din si mayatan ti pa nagbiag tayo. Gapi ti pa nagtaltalon tayo lang tatang. Nagado ti utang tayo saan pa nabaybayadan? Ha? Diyak kayaten ti tumulong ka na kayong agtalon tatang. Agsapo laki tinapinta sa panggadak. Tapno mapadasan tayo mo't tinaalwan apa nagbiag tatang. Adalaman tirapi ilakay. Maturog kan. Di mon urayan pa'y asumangpat ni Cherry dito'y balay. Ay,
Maawatak ti panagsinaay mo itinaunag lakay. Saanan anasaya at ti panagsungsungbat ni Jerry kadata anaganak na. Huwan nga raud. Awanan ti dengdenggen na pamagbaga. Nagbalin ang natangkin ti ulo na. Di na kung matulungan nga trabaho ijay talaw. Hindi ka agdanag lakay. Siya akong titumulungkan ka. Adelaide, Ala, maturugtan. Patyak nga agawid tumutlaang ni Jerry dito'y balay. Di mo unay pagdanagan ti anak ta. Anya ka din ti mapaspasamakan ka, Jerry. Itay ka pa'y anak ka uli mo. Apay ka din, ha? amo matindi parikot ko, David. Diyak kayatan ti agawid ijay balay may. Kaputan na umaakaw ni ti kinarigat ti panagbiag may. Isumat lagayam, adikan nagawid, idirabi ni. Nakiturog ka pa yun, dito'y balay. Matulungan na ka di, David? Anya ko mga iti may tulong ko kan ka, Jerry. Tulungan na kagsapol iti trabaho. Kaya't kung timanggad. Numay pa pa ni iti trabaho. Sana parikot nita. Ngamnaskan anatibker ti baruko. Ha? Anya ti kayat mo asawan, David? Saan abas-tabas na at trabaho ti sarakam? No nasirib kan nagagat ka. Bumak ng kamot iti mabiit. Ha? Total, nagkidaw ka iti trabaho kanyak. Irekomenda ka iti bus ko. Sigurado ka ang matulungan nak, David? Una, Jerry, nasingad ta nga gayam. Iso ang matulungan ka. Oh, agyaman nak, David. Saan ka na pa ay masidigkan ka? Oops! Di ka payagyaman kanyak, Jerry. Ha? Naskan ang maipakitang pay iti grupo. Akabaulam ti trabaho. Apay nga itakalaang nga agawid, Jerry. Sa dino tinapanaman ako. Saan ang anaskan pa'y amamuan nyo noon na panak, nanang? Anya, Nagawid akto, may ko alam dagiti badok. Saan ako nga agnaigpay diti balay? agpampanunot ka kade, Jerry. Saan ang asaya at dayta apang panggapam? Adadagawan na saya ta mapasamak kanyak. No dak lang diti balay. Nauma ako ni ti kinarigat ti panagbiag tayo, nanang. Jerry, Ngam di kag danag. Apaman na madanak iti kwarta. Si dadanak tulat ta tumulong kada kayo ken ni tatang. lakay. Di akong nalapdan apimanaw ni Jerry. Talaga natangken ti ulo na. Ay, Adeling. Inala na amin na nagitibato na. Kat dinan kayat ti agnaud pa'y dito'y balay. No, dahil ti panggedeng awanan ti maramidan tapay. Iso adi ka nagladingay. Patya ka makamiristo madlang ni Jiray. Kat agsublimot la dito'y balay. Diyos ko, di mo ko mabaybayan ti anak mi. Salak ni ibam ko ma iti sa dinuman apapanan na. Oh, anyangay, nakasagana ka din, Jerry. Yung amukan kinibos turbo. Itayak tayo nakasagana, David. Kaya't kumatan amaam-am mo ni Boss Dolpo. Ano? Madamdaman lang. Maam-am mo. Kan makasaritam ton, tibos ko. Nasken anatanang ka makisaritagan ko na. Wen, di ka kadagdanag, David. Amo kon ti aramida. Nasaya at nga rod, nukas na. Ni, dayjayan ni Busdol po. Ay ayaban na tan. Sigurado ka akayat mo tagtrabaho kada kami, Jerry? Wen, Boss Dolpo. Kaya't ko launay. Amangan numapilpilitan ka lang. Saan, Boss Dolpo? Kasapulak ka talaga ti trabaho. Iso nagkidawa kiti tulong ka ni David agayim ko. Imbaga ka din ni David no anya ti trabahom kada kami, Jerry? Saan pa, Boss Dolpo?
Tilang naibaga na kanyak. Naskan nga agbalinak an natured ken nasipot. Ala, no talaga akayat mo tagtrabaho iti grupo mi. Dumngeg ka anay bag kanyak. Nailaw-lawagan kan ka ni Boss Dolpo, ti trabaho tayo, Jerry. Antang pa'y gundaway mo, ngagbabawi. Jack pagbabawian ti isusurot ko iti grupo yo, David. Nakasagana kiti anyaman nga oras. Nasaya at ngarod no kas na. Jack namnamain na kastigayam ti klase ti trabaho, David. Isumit lagayam ang nagbaknang kan. Ano? Agsagana kan, tapnog sanay, Jerry. Nasken ang masursurum anaimbag ti amin. Makalawasan asaan ang nagaw-awin ni Jerry nga anak ta, lakay. Anyang atan ti mapaspasamakan ko na. Di ka unay agpanunot iti saan anasaya at adileng. Sana baybayan ni Apo Diyos ti anak ta. Matanda na ka na lakay. Yak kaya't nga dada ka sa mapasama kiti anak ta. Mawatan ka, adileng. Ulitag ngay baga, di ka unay agdandanag. Ni Apo Diyos, ti mang salaknay biti anak ta. Ay, Dumteng tulat ta ti panawin ang makaamiris ni Jiray. Agawid mo't laeng dito'y balay. Kumusta ti panagsanay ni Jerry, David? panagkunak, boss. Nakasaganan ni Jerry. Nasaya ato kasta. Inton bigat matlaeng. Masubukan ti kabalan na. Uwan, boss. Oh, adto'y tiladawan ti target yo. Kasi ti sigod. Kayat ko anadalos ti trabaho yo. Namnamahan nyo dayta, Boss Dolfo. Ala, agtignay kan, kat isurom ni Jerry, noan niya ti rombang nga ramidan na. Oh, Jerry, nakasagana kan? Wen David, itay pa yan nakasagana. Dayjayan ti target na. Pagandara kon ti motorsiklo. Kat sikan ti makaamo amang tispat sa kankwana. Adita, asidagtan kankwana, Jerry. Apaman ang makabatog ta kankwana. Pagtugamang. Wen David. Very good, Jerry. Naaramid mo na yung bag ti trabaho. Agyaman na, Boss Dolpo. Nasiglat ka mat gayam. Gaputa magustuak ti naramid nyo gini David. Ah? Adto ito mintoya. Nagato a kwarta, Boss Dolpo. Agyaman kami, Boss Dolfo. Awanan yaman na. Basta magustuak ti trabaho ya. Nayunag tupay tumintoyo. Ulitin mo ti agyaman, Boss Dolpo. Wow. Imported nga arak tinted kadata ni Boss Dolpo, ha, David? Jerry, saan anaimot ni Boss Dolfo? Basta aramidom lang, di kayat na. Wan gayang, David. Apay nga yung palikidar ni Boss Dolpo day tao. Kalaban day jay ni Boss Dolfo iti negosyo. Iso nga impalikidar na kadata. Kasta ka di. Un, manipod ita. Tanangam lang ti garaw mo. Nangruna kat amumon ti aramid ni Boss Dolfo. Wan, David. Awan ti rumbang nga pagdanagam. Nasayat nga rod no kasta, Jerry. Wala. Ituloy tang rodan ti aginom itiarak. Jerry, anak ko. Nanang,
Agyaman nagtasimangpot kamatlangan. Di da ka di pastrakan, nanang. Ay, ala, sumrek ka anak ko. Ay na, maragsakan lakit dinitatang mo ang makakitakan ka. Nagado ang makmakan ngayon sangpit mo, Jerry, anak ka. Wan tatang, kukuhayo amin dayta ka ni nanang. Adda ka din panggadam, anak ko. Adan, nanang. Oh, alaan nyo dito eh. Ha? Nagadun akwarta dayta, Jerry. Alaan yun ti kwarta, ta sa anak mo't lang agbayan. No kasta, pumanaw ka matla ang anak ko. Wan nanang, indagas ko lang dagito abastoyo ka ni tatang. Sa dinong ay ti pagtrab-trabaho, manakaw. Sa amin anas ka na mamuan nyo pa sa dino, nanang. Tinapateg, makatulong akon kada kayo. Nay, kung nakmano nakaturog kan bakit? Nakariing ka pa'y matlagayam. Diyak pa'y laag tuglap lakay. Pampanunutek nga may no nangalaan ni Jerry iti kwarta nga inted na kadata. Dayta amat ti pampanunutak. Mas daawak. Gaputa nagdakkel unay agad ang tintin na. Danda ni Jack awatan itay ti kwarta. Amkag nga may ang naggapo iti dakas. Atileng, Saan anakalpas ti anak ta iti panagadal na? Kanawan ti amuna at trabaho. Nalaing-laeng ang makibarkada. Ay nalakay. Sapay la kumata saan nga agar-aramid iti saan anasaya at ni Jerry nga anak ta. Lisa, iso ni Jerry ang gayam ko. Jerry, iso ni Lisa. Gayam ko dito'y beer house. maragsakan na kamakamamukan ka, Lisa. Maragsakan ak matamakamukan ka, Jerry. Jerry, si Kanti makamukin ni Lisa. Ha? Umatayawak. Tapno sa anak ang makadisturbo ka na kayo. Ay, loko ka. Oh, Lisa, friend. Tanawan kayo pa yun. At David pa panak. Okay. Di mo lang tanikas kaso ni David agayim ko, Lisa. Ay, huwag gayam. Agorder ka iti kayat mo ngayon naman, ken pulutan. Siyak ti maka mo. Sinalbag ka, David. Apay pinanawan na kidirabi. Pasensya kan, Jerry. Rimuarak na minun. Tanda na panak. Isuasaan akong nagpakadapay kan ka. Sika talaga, David. Kat, kumusta kayo matngikin ni Lisa itirabi? Nag-enjoy kayo kadi. Launay asika. Kat, kaya't mo ti makirelasyon kan ko na. Ha? Ay na, agsakit to lang ti ulong no makirelasyon ka kini Lisa. Saan laasi ka ti lalaki itibiyag na? Anya? Boss Dolfo, apay apinaayaban na kami. Aday patrabaho kada kayo. David, Jerry. Anya deta, Boss Dolpo? Nasakit tinakam ko iti kasosyo iti negosyo. Ti kayat na ti matungpal. Ngem, agkad-kada kiti plano ng aramidan. Ibagam lang man niya ti aramidan ni, boss. Nakasagana kami magtungpal itibinin mo. Da kayo adwa tinapili ka mang trabaho iti daytoy. Gaputadakkel ti panagtalag ko kada kayo. Dumngeg kayo na imbag, tapno amuyo, taramidin nyo. Masapa ka mapanijay talaon, bakit? Nariwat pa'y laang ngamrumwarkan. Saan ka pa'y anagarmusar lakay? Madamdaman taon. Numabising ka, umunakan tulatan na mangaan. Ay nalakay, amangan numabisinan ka laang ijay talon no di ka agarmusar. Mabiit laang tainak aglutaw. Ha? Lakay,
Adda nagsardeng alugan iti bataw. Wala raw. Kita taman. Nay, ni Jerry matidimtang bakit? Kasangsangpot mo pa ilang pumanaw ka man na nanakaw. Wala nang. Idagas ko lang ti kwartayo ka ni tatang. Mabit man lang ang nakaw. Apay tatang. Nagtaudan na iti kwarta. Apay nagano ti kwartam. Di yung damagan na nagtaudan na. Tinapateg. Makatulong ang kada kayo tatang. Ay, Sa apay lang uma. Taas saan na nagtao diti dakas na iti kwarta nakaw Sa balit iti tinorti sa rita yung tatang. Palpalagi pangkalaan, Jerry. Kaguran ni Apo Diyos ti tao nga ulbaud, kain agar aramid iti saan anasayaat. Hoy, Jerry. Kailangan ti panagulimok mo. Mapay ka din, ha? Di kang sanay. Adda ka di parikod mo, ha? Pampanunutak lang tinibaga kanyak ni Tatang David. Ha? Babalawan na kiti panangtid ko kadakwari ti dakkalagatan. At apan na nagkapoy ti dakas day jay. Saan ka di ang pudnumot nga dadakas nga rami ta? Ang saan man aday ta ti pagsaritaan tayo ta? Ang mga numadadaan lang ti diskarte ta. David, Panunutin takit di. No kasano ti pananglikidartay ti kabusor ni Boss Dolfo. Namnamaag ti panagsubli ni Jerry dito'y balay lakay. bakit? Sapay la kuma. Tasaan apod no ti atap ta. Nga agar-aramid iti saan anasaya. Agapoy ti kinarigat ti panagbiag tayo. Pimanaw ni Jerry. Ket nakibarkada ka nagiti tiprong. Ay, Langapay laeng jay lakyan akadwa na ket. Saan na mapagtalkan? Diyos ko. Di mo ko mabaybayan ti anak mi. Ilisim ko maapo. Iti anyaman apakaisagmakan na. Nagbayag arong muwarte target ta, David. Masikuranak pakit din dito eh. Relax, Jerry. Rumartumot lang ti target na. Kalpasan da ito yung aramidan ta. Dakal manan nga umentong ti agur uray kadata. Sigurado na ito, David. Mo, agsaganakan. Naglukatan ti gate. Marmatan ti kotse ang naglukanan ti target ta. Itay pa yan ang kasagana. Surutan ta ti kotse ang naglukanan na. Kas iti sigud, sikat ti mang paltog kan ko na. Areglado. Sinalpag, kilaat ang nagpukaw ti kotse ang sursurutan ta. Nakadlaw lakit ti. Anyang artiramitin ta? Diyak ka mo. Diyak nasiputan ti nakad... Oh! Kumlip ka, Jerry! Polis na gitimang kamkamad ka na na. Katpalpaltugan na ng David. Iparpartak mo pa itagpataray. Diyos ki! Nabaliktad ti sitwasyon! Datamit kitang ti palpaltugan na! Oh! Napuntahan ti pili ti kotse! Jerry, anak ko. Nanang. Agyaman nakta si bibiyagak pa eh. Kunak namatay akon. Wan, anak ko. Agyaman tayo iti Diyos, tanispal na ka. Nalabit, inikan na ka pa iti Diyos, iti gundaway mong agbalbaliw, anak ko. Ay, jay tumboy akadwa am tinaksanggas at tanatayan. Anya. Anyan na ito'y ang nagbambanagam, anak ko. Pagkawanan da ko mananang. Inliman ko kada kayo tipod na trabaho. Wan nga ron. Nagsakit ti barukong ko kapo itinamwak. Nagbalin kamot gaya mahir killer.
No di mga kakuma iti pamagpagami. Saan kuma napasamak ti kastoy kan ka, anak ko? Pagbabawiyak tinaramid ko, nanang. Anya ngay. At daditan, anak ko. Iso na laang. Taapaman nga gimbag ka. Pagbaludanan titong palmo. Ikarok tinagbasulak. Tinapatay. Si bibiyagak, nanang. Katadapay gundaway ko ngagbalbaliw. Katulitak, tagkidaway ti pamakawan ka na kayo. Kanitatang. Anak ko. Saan kuma ati kinarigat ti biyag ti mangidoron kan ka nga agaramid iti may kaniwas. Tapno makaliksablaeng iti dakkel apira. Tawan tagtultuloy hadakas nga aramid tadan tulat ta patinggana. Bueno gagayem, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, di do'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring. Eli Palacio. Insurat ni Macy Malu. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami. Biyag ti tao. Nasaya ata si Mangput kayon, Lolo. Ilutwandak ko maitikanak. Ngamin mabisina kon. Anya? Itay pa si Mangput kan nagkapuy di pagkadalan. Gamawan mo't naluto asidaan. Una yan. Dukasta saan pa yan nakalutaw, tinam? Saan pa'y, Lolo? Ay, Aday di sila na nakaturog. Ririingak ngam. Di mat mariing. malah, mabitla nga paw. Siya ko, ti mapanagluto iti makan. Wan, Lolo? Anya ka matay na nakaw. Rumbang kumanga si kasum ti anak mau. Anya matay. Agreeing ka matay, iti kaya-kayat mau. Tatang, Awang mo trabaho. Isungawan pa ka bandugam. Ilutom ti anak mo Sumang patanaga po iti pagadalan, awan ka na nalutaw. Ay, pasensya kayon tatang. Naiturog ko mat ngamin itay. Dahil ta silpon sa ti pakapuy-puyatam. Ni tatang mat. Ay pang-aasim man. Panunutan mo ti obligasyon mo Saan ko kumangay bagakin katikastoy? Ngam saan lanam na minsan, anadanunak ni Leia ang mabisbisain. Gaputawan na luto ang makan. Maya karak iti destino kita abulan. Isuanas kan nga ijay tayo ay andananang ang makipagnaad. Kasta ka di, ay na maragsakan ak unay iti dayt talakay. Ngamin, maya si dagak kini kayla agayim ko. Ang ayos lakan ka, nga ijay ay andananang tipagyanan tayo? Awan parikot iti dayt talakay. Nasaysaya atin nga ijay tayo nga agnaad, ngam ti agabang tayo. Sige, nasaya, tamayat ka iti singasing ko. Ngam kasanon ti panagadal ni Leia. Awan parikot iti dayta bakit? Apag isumot na bakasyon da. Isu nga ijay ton nga ginroll, iti sumaron ng eskulyar. Lukasta, ijay kayo nga agnaid, anak ka. Wan tatang, ngamin, ijay matan nga agtrabaho ti asawa. Kastaya, ay ulibya anak ko Di ka kumamasair iti dayto nga bagakang ka. Pang-aasem, tayo ton ada kay ton ijay. Tumulong ka iti trabaho iti nagtibalay. Ay nakababain ka ni abalayan. No aramidem ijay. Ti kas itar aramidem dito'y balay. Nga agreeing ka iti anyaman nga oras akayat mau. Ni tatang mat. Sana dakes ti pagbagat. Pagsayatam dayta. Ngamin adda obligasyon maun. Dayta ti panunutom. Mangan kapay anak ko. Sakbe arumwar ka mapanagtrabaho. Nagluto akon iti pamigatan. Awon gayam, saludsuden ka man anak ko.
Apay, sigod ka di akas jay ti ugali ni Olivia. Nga agreeng no kay kayat na. Di na kay man la mailutuan iti kaninyo nga agama. Kan balunan nyo. Nanang, Awan mo ti pakabanbanugan na. Tapno mala daw nga agreeng. bayan yun. Agreeng latan no kayat na. Anya, Kasta tinangag mo nga ibagbaga ti katugangam? one friend. Iso akas to unay tirurod ko inay. Iso ang napanunot ko ti umay laangan dito'y ayan nyo. Amangan mo't ngamin no saan ka tumultulong iti balayo. Anya asaan? Naginawak mo't sakbay ngay mayak dito'y. Ay na, amo mare. No makipagnanad kay ti katugangam, masapul nga gagat ka. Sana mabalin amaldawan ka mariing. Ngamin, adda talaga maibagada. Amangan no jak maanusan ti panagniw-ngiw at daya bakat. Masong batak dayay. Ay, day tati di mo raramidan, mare. Ay na, saan lang nga si kati kababay no aramidam ti kasta? Nakarkaro ang nakababain ti asawa. Nay, apay nga itakala ang Olivia. May sal daw nga awan ka dito'y balay. Naurnungan dagiti murangyo. Anya, imbes kumamat nga ilabaam dagiti agamam, kan ilutwam iti kananda. Saan may taday talapumana siyarter aramidam. Anya, ha? Apay nga min aya aman nakibiyang kayo.